Paj nrhaub tawg tsis tuaj ces Txiv Lws Xyoob siav mus lawm. Lom zem heev. Xaws nuj lawm. ອາດຈະບໍ່ ບາງເທື່ອບໍ່ແມ່ນນູຫວາຍ ແຕ່ແມ່ນນູບານນີ້ແຫຼະ. Txoj kab tuaj na, no tuaj na, tuaj no, no ne, no ces nplawm tos tig pem no tuaj los nrad tuaj no thiab. ສັງເກດ ທາງມັນມາທາງນີ້ມາ ໃນຮູນີ້ມາ ອອກມາທາງນີ້ ແລ້ວມັນຈະໄປທາງນີ້ ທາງເຂົ້າລອດໄປພຸ້ນ. ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເທິງພີ້ ເພື່ອຟາດລົງລຸ່ມຫັ້ນ. ຄັນເຮົາໃສ່ຟາດໄປທາງນັ້ນ ຫຼືທາງນີ້ ແມ່ນບໍ່ຖືກ. ຈົວຢູ່ ຈົວຊະ ເປັນນອມບລະ ໂຕນດາເນີ ເຈົ້າກາດຕົວ ນອນໂຕເລີຍ ເປະນອນລອຍໂຕດຸດຸເທຍ ໃຊ້ ໃຊ້ຕາກິນ ປະຕູນອກສະໂລກ ລະຈົວໂຕ ລະຈົວໂຕ ໃຊ້ ນອກຈາກນົງຫຼືໂຕນອກ ນອກແຕ່ນົງຫຼືໂຕເລີຍໂຕນອກເທຍ. Tua no qab tsag, tua kab teb khiav khiav tuaj no thiab li. Tab sis cov no tsis muaj tsis noj. Xoj laj ob rooj na, ib rooj coj rau no seb zoo cas thiab. Tag kis pom kev mam los suav rau nej saib os. Ceeb npaum li twb ci mas tseem qhov mas yam hais npwm. Paj ni li tseem qhov thwb li, npau suav los mas npau thwb lawm. Mas kas cov pab nyaj tij pab nyaj thuv pab nyaj ib mab lawm, tuaj mas npau dai lawm. Nas ntsej txaus lawm na, tsis npog zoo npaum no ces yeej tsis mag li. Nas yeej tas qib siab thiab tas pom thuv pom ej los thiab na. Tag kis los suav seb puas tuaj, thiab no puas tuaj kos. Tsis txhob tos paj ntshaub tawg xwb na. Ntuj los nag ntuj ntsuav tab sis mas yuav tsum saib tias tej no mas yog plhaub li plhaub xwb. Nej tsis muaj siab los cas, tsis muaj siab muaj ntsws li los cas, thiaj tos paj ntshaub tawg xwb. Yuav tsum to taub hais tias txiv lwm xyoob los kuj siab kawg thiab no me. Nrhiav cov nrog nas noog sib txeeb cov txiv no twb tsis tau li na. Plaub caug no xwb na. Nej tsis muaj siab li los cas noj cov ntsuab tib si, dhau no ces noj nplooj xwb hos. Hais rau lub ntuj lub teb thiab na, kom lub ntuj lub teb no ua a kaj kom zoo na. Hmo no mas tsis paub hais li os, hmo no tuaj sij hawm zoo tiam sis a kaj tsis zoo no na. Tag tau saum nplooj lawm na, ntsia lub txaj nqe ub no, npag lawm npag lawm, saum nplooj no txiv lwm xyoo lawm. Tag kis sawv ntxov no yog hnub tim 24 na, lub 2 hlis ntuj xyoo 2022. Nag hmo cua hlob npaum nkaus phim nyuj vais no kuj no tshaj pem Xa La Pus Khun pos huab niab tau ib tug nploos lawm, zoo nraug kawg na. Txias xyoob yuav npaj mus ua mov. Tus no thaj tsam uas 3 lus xwb loj tsis heev. Hauv no yog nas ntsooj thiab nas ncuav thiab nas rau thiab. Ua, qhov no ntshe yog 2 lus thiab nawb. Npeem thwm lawm leej ni, yiab lawm ni. Ua ni xaws leej lus ni koj tsis thwm. Mag tiag tiag. Cua ob peb raug mas ntshe lawm ob peb tug nas tsuag xwb. Cua tej tej do no ces nas tsuag ces yeej yog mag li mag xwb. Nas ntsooj mas ib ntsis mam mus suav cov tid ob peb rooj tid, ib cuab pem twb mag ob peb tug lawm thiab. Yuav los ua su ua mov noj no no lawm. Yuav mus suav plaub tsib rooj pem no na. Peb yam ka tep na, twb vas kap dam nuj thwb li npua ni no. Leej nws ni, ua me cov los, me cov, me cov, npua thwb twg npua thwb twg ni. Ua, npua me nyuj tid. Leej nws thwm, thwm leej nws. Ua, liab loi them them. Thwm liab, thwm liab. Ni, ed led lawm. Tus neeg ib lawm. Pais npeeg tus theem lub tsis thwb ua npua thwb. Pais tag ntej npua thwb kawg kawg. Leej lum. Leej nws thwb ti ti no xwb. Npua lwm, tus kis na. Muaj me tus kis los ni. Leej ni thwb npua. Ua, no ed led lawm. Xis leej thwb tiag xoo tus. Ib pes xu lub phob ngas nawb. Plaub rooj mag ob tug xwb. Kwv rooj tsis mag thiab. Yuav mus tim lub tsev teb qub tim no yog lawv li. Yuav mus ua tshais noj ne. Mas npeeg phob ngas. Koob tos xaus koob mws ni mees lub vas thib 24 lawm. Tag kis no los saib seb uas ho tau dab tsi thiab dab tsi. Nas rau kuj tua mus kom tag li nas ntsooj. Tej co qab plas dawb li dawb lias xwb. Tus ni ni kis xab thib xub na tus ni na, tus hom pib ni na. Tus ni as cas mas tus thaub lawm xij ob nam tas ke. Nus vais hon, au tas lod hon ni na. Mas xu thua npus mis phad, mas thua dawj kawg dai thua nab. Ni mas nuj nuj npav nws ni nws. Ni mas hon theb theb ni los pheej no. Tuaj zaum twg tau zaum ntawd ib tsoom saib. Tau nploos tas li lawm, tseem yuav nyob ib hmo ntxiv seb puas pom hnav nrooj. Qab tiag tiag na, kuv mas kuv cia siab rau ob tug tom no xwb na. Ob tug no mas cia siab tas, yog muaj khoom txhij txhij mas qab tiag tiag thiab. Yuav luag npaum nploos ntag na. Tseem nas los tas na. Khuam tus hov los no ni. Npam tus dai, npam khaub laj kam lawm lam. Cov mos raj no tab tom ncu lawm thiab na. Tab tom ua quav ia, kam lees hej thib khum, lawv kam lees cas hej tus hov pib ni xaws npaa ni khua kis. Ua tus twb txhoov ib tug ua ntej rau hauv lawm. Tus no yog nas uas nas tsau na. Faj tus neeg loo ko na no. Kam lees ib faj ni ib tug. Npua mis mus tas koj lawm, tsis muaj tus thau ces saib li no tso ib ntsis tso. Cov txiv zib nyob nraum no na. Sab nraum no lawv hu ua tias sab nraum vas thib 8 lub 3 hlis, tus me nyeem no na. Vim tias txog ntua lub vas thib 8 lub 3 hlis ces txiv nyab siav ces lawv tias vas thib 8 thaj xam. Nploos no kawg, dawb vog xwb tau tos. Cov dawb vog no ces yog tag huv si os. Dawb vog xwb ne, xoo tsis laib os. Noj kawg ne cov no na. Yog tias cua zoo mas zov mas tuaj xwb. Xauj sab pem no seb. Pem no los noj kawg thiab. No dawb vog ntawd xwb. Zaj no ib niag qha zog tuaj los noj, noj rau sab tom no, noj rau sab ntxhov tom no. Kam lees peem hav ni mas lawm, faus hua na, tab tom sam sim kho txaj zov nploos. Kho txaj no mas ib kuj yooj yim rau yus nyob, ob kuj ua rau nploos tsis hnov ntxhiab, yus nyob siab lawm, tua nqaij los yeej zoo tua. Ua txaj kho kho nrov nreeg li no ces yus nyob tau ib hmo ib hmo ntag na. Pem qhov koj yuav zaum koj muab pav ob peb tug kom ti zog thiaj tsis muaj vas tau tob tsis muab cov twb puaj kiag cov xyoob. Koj txog nrad tsis khov thiab. Yog qab muab koj tus ko ntev, tus ntev ua kuv tshwm plaws puag nrad mas pav kiag nrad mas khov heev. Zov qhov no xwb ne, ib txog kab los ntawd. Nqis nrad noj tsob nrad. Paub tias nqis nrad mas los yog yuav tuaj nrad tuaj mas. Paub tsis tau. Nrad mas yeej puag tom hauv tsua tuaj yeej tuaj tod tuaj, yeej muaj nploos tuaj tod tuaj. Nploos thiab kaus mas txawm noj noj los yeej tseem tsib caug tsib caug vim tias no ntxhiab dhau. Tag kis no yuav los mus tsev lawm, seb tus kwv no nws taug dab tsi. Nws zov tsob uas nag hmo nws ua txaj ne. Nag hmo nws tua ib teg no, thaum nej saib seb. Nag hmo yog thaub tau ib tug nploos thiab. Kuv tsis mam li ne, tus no ne. Kuv zov cov txiv uas cov no yog cov qub nag hmo ne, tau ib hnab ne, dai tau neeg lawm. Vam ni, tau ib tug thiab, tam sim mam tuab ntws tuab ntws yog nploos as, maj tas loj lawm tus hoj ni, mas sub dawb ni nyob sub nab lawm. Tuaj zaum twg los yeej tau li lawm, peb teb chaws no xyov yog ua cas twb tsis muaj nploos los kuj tseem ntaib qees thiab. Tam tseeb os, ntsej muag nploos kiag ntawd na tus no na. Ntsej muag nploos ntawd. Tus no ntshe loj ib yam tus nag hmo thiab xwb, 3 lus ntawd 4 lus ntawd. Yuav mus tsev lawm. Ib yam xwb, yam niag nag hmo xwb. No nkaus tsis tshua pu heev. Tsis mus npab no npab ni na. Kas mas mus lees kas mas maib. Mus tsev, tsis deb thiab ib chim yuav nquag mam rov tuaj. Ob hmo nkaus lawm. Tuag rau rab no xwb. Tag kis no sawv ntxov ces pom huab. คืนนี้แม่นคืนที่สามเด้อ ต่อจากคืนที่สองวานนี้ น้องชายผู้หนึ่งมาใหม่ ผู้หนึ่งไปอีกบ้าน กำลังคั่วกินเด้อนี่นะ ตัวฮอกแด่ ตัวนกแด่ ไฟโทรศัพท์หมด แบตเตอรี่หมด Tab tom ua noj na, tab tom ua nqaij nas thiab nqaij noog. Fais xov tooj tag nrho lawm ces ho zoo qhov uas tus kwv tuaj ces nws ho nqa tau ib lub teeb tsom uas muaj qhov xaj. Ces kuv nqa txoj xaim xaj tuaj thiab ces muab xaj tau me ntsis. Wb tsis ntsib dab tsi na, tau nas xwb, tus no yuav txhiab noj tav su. Tus no na, ho cov no yuav muab qha. Nag hmo tsis ntsib dab tsi na, tau nas xwb, tau ntshe muaj tsib rau tus nas ntawd xwb. Yeej tsis yuav noj mov lawm, tseem yuav zov ntxiv ib hmo thiab ces mam mus tsev no na. Tam tseeb, tej khoom no, rab no tsis tau nrov kiag na, kuv rab no nrov nas xwb tsis tau nrov ua mab nploos kiag na, hmo no seb puas nrov. Nag hmo zov kauv tseem tsis los thiab. Tam tseeb, tej tsob ncho lus no mas tam tseeb kho siab kawg. Cuab nas ntsooj na, nas ntsooj no cov txiv uas txiv lwm xyoob no xyov nej teb chaws puas muaj, tej lub teb chaws yuav tsis paub os. Cov no txiv lwm xyoob li uas ob peb hnub ib kuv twb tau cuab thiab tso rau nej saib ib zaug lawm na. Txiv lwm xyoob no xyov nej puas paub thiab, cov teb chaws tsis muaj na, nyob rau toj roob siab roob tsuas hav zoov loj. Mab nploos nas noog yog noj thib ib kiag no cov no na. Peb teb chaws ces cia siab txiv nyab thiab cia txiv xyoob no xwb na. Tam sim no tab tom cuab nas ntsooj, kuv twb cuab tau ib rooj no os. Lub no yog quav nam kiag no na. Kuv cuab tau ib rooj no tab sis tseem yuav npog, xuas nplooj npog rau thiaj mag na. nplooj npog npog rau. Rau qhov cov nas no lawv yeej cuab lawm nws paub paub lawm, ces yog koj tsis npog ces nws paub ces tsis mag. Nws xaws ka tiag lub vaij na. Maj ni mas haus koj puas hu xwb kawg na, kuv lam vau no. เขามีแต่เอิ้นกันว่าหมากแข้วลิง หมากแข้วลิงเท่านั้น Hu mas xwb vim tias xab xwb tes theb mas mas maj ni. Hu tus nuj tus nuk tus hob tus hoj tus nkeej maj mwb. Xub nyob lawm nuj vaij kawg kiag. Mus ni mas kab Noov Xais, vim Noov Xais xoob kuv nws vas ni pub nws mas nam pais kuj lawm, mis vias los mus ni pub Noov Xais lab mas twb tshoo ni npaum mis vias qhia mas xaws nuj mas xaws pab yaj. Pab yaj thwm pab yaj ngub pab mas. Xaws nuj nam kas dawb, phim no cuab nas ua ke lawm ib tsoom saib. Cuab tas tag kis peb ho tuaj suav, tuaj suav ua ke thiab. No tab tom no mov qab kawg na. Yawg hluas tab tom no mov ntshis nqaij noog. Kis khaub dawb, kis khaub dawb, kis khaub xaus dej ni na, nub, qhab nub dej, hob, xaws maj pis dej, xaws phaj vaj dej, xeb tib xub. Rau zaub qab zib thiab rau txiv pob tsawb rau thiab. Ob kwv tij xwb, ob leeg noj xwb noj tiag. Ob hnub no ces yog vas xaum vas thiv lawm thiab. Yog peb cov ua teb no ho tsis muaj hauj lwm ua thiab, ua tiav thiab ces thiaj li tuaj noj mov thiab, noj mov hav zoov hav tsuag thiab, tuaj ua zov mab zov nploos cuab nas. Noj mov tso na. Kub mas pem no ni, kub mas lam tuaj mas pem no ni. Thiab ni kuv vas tias thiab vas no npawg mas dab ni xij mas npawg mas leej na. Noov Xais pes xais leej nws thwm ni. Xaws lawm ni na. Xaws ni ni. Dim tes theb mas xaws yus naws thwm li. Xaws npaum li nib neeg nib neeg mas hab kas lawm. Nyoo li no mas cuab mas cuab rau hauv zog no mas mag rau na. Cuab rau sab nraum no no mas kuj mag thiab os, kuj mag thiab. Ces mus cuab rau hauv xwb. Nyob li qhov no ces yeej yuav cuab rau nraud. Cov qhov no mas cia li cuab ces no mus cuab hauv ces mag li lawm na. Noj noj nyob rau hauv li lawm. Cuab rau hauv ces mag li xwb. Tau koj tseem muaj ob peb qhov chaw cuab thiab. Tau koj tseem muaj ob peb qhov chaw cuab thiab. Txawm li, cuab li no na. Li no xwb. Npam tiag ni ua xav ni. Ntiag mas koj cuab pem los nplawm tom no tuaj no. Tsis muaj chaw txhom ntoo. Tsim ntawm txoj hmab ntawd xwb. Tais ib qhov twg ces naj rau pem xwb ces muab cov txheem rau pem toj zog ces kom ni. Xaws ni pob. Npam xaws, thwb tsawb thwb. Koj xwb heev li. Tus rooj nyias koj xwb xaws. Pom mas npog kom txhob pom. Nws lawv yuav cuab ntau lawm thiab ces ntse lawm. Daim nplooj no yog nws, yog qhov txi no daim kiag ntag na. Nws mam tem nws mam ncaws ya. Cuab zoo npaum no thiaj li tsis ntawd mas tsis mag thiab. Cov pos nyias thu tas thiab. Ub, daim no yog su dua. Kav liam, paub kawg. Qhov kawm tas ti na, nws twb kawm tas thaum na. Tsis ua zoo na. Npog zoo npaum no thiaj li mag thiab. Cig dog dig. Tso xwb txeev thiab. Toj kawg. Tiam. Cub. Li no xwb, tag kis mam li tuaj suav rau nej saib seb uas seb tag kis puas mag no na. Yog zoo li txhua zaug mas nws kuj yuav tsis mag tas txhua rooj tiam sis mas nws mas ib nrab ib txhais li thiab os. Tsis paub tias ob peb xyoo no ho zoo cas lawm. Cov txiv mas loj loj rau saum no nplooj. Cov cov saum. Nej rov qab mus saib yuav lam na. Kuv twb, ob hnub ib kuv twb tso ib clip lawm na, mab noj nploos noj, nas noj noog noj. Tsis zib, noj thiab. Tab sis nws noj tsis heev nyob ntawm kev mus mus. Hmo no wb kwv tij ho rov qab yuav mus zov mab zov nploos, zov nyuag ntsaj qaib qus, zov kauv tej na. Wb mus txog chaw tso ho mam mus thaij qhov chaw wb yuav nyob wb yuav zov no thiab zoo li cas. Ntawm no mas yog ib qhov chaw uas puas tso quav thib ib kiag thiab na, puas tso quav tiag tiag qhov no na. No nws twb tsis tshua tso lawm, ob hnub no xyov nws mus noj qhov twg tso, tus tib no tso tso ntws lug. Nws muaj peb plaub qhov chaw tso tias qhov no na, tab sis qhov no yog muab tsuag ntawm kev. Pais lawm, peb sawv daws mus na. Tsam no wb cia hais lus ntxhi yuav xwb na vim tias pom kauv nyob du dhau lawm. Kauv tiag mas loj laig xwb. Qhov nplog plig li lawv hais xwb, cov cog nplej xwb. Cov qos sau sau li tej lub no tej lub no ces nkaus nkaus xwb. Cov cog nplej xwb tiag. Cov cog nplej xwb. Tau ua txaj nyob rau saum no, ib chim zoo cas. No kuv tuaj zov tsis zib no na, nploos kuj no kawg thiab no, cov no na, dawb vog tib si na. No kiag ntawm qhov chaw nce no. No rau puag pem tej no, no thoob plaws li na. Dawb vog no xwb na. Cov no ntau li no mas ho kawg muaj txog ob tug peb tug. Tiam sis mas tsis paub tias xyov hmo no nws puas tuaj los tsis tuaj thiab, cua puas yuav zoo li cas thiab no na. Nploos mas ho kheev noj dawb vog ces yeej tuaj ntau xwb, yeej tuaj ntau xwb, nws yeej tsis yog tsis tuaj li. Noj li no nploos no na. Yog qhov kuv yuav nce kiag saum txaj. Hniav kawg li no, nploos hniav loj loj no, noj ntau kawg thiab no, noj tag nrho. Yuav nce rau saum lub txaj no na, twb muab kuv rab phom tso saum ua ntej lawm. Hmo no peb sim zov ua ke na, peb sim zov ua ke saib ib chim ho puas pom nploos tuaj. Pub nram tej no los yeej noj ne, nyob saud tso mam thaij nej saib dua. Txaj no, nyob saum kuv txaj no. No yuav tsom rau puag sab nram no ub deb dhau. Nej yuav tsis pom no, nws noj rau puag nram tej no. Sab no los noj kawg thiab na. Dawb vog thiab xwb. Cov uas dawb vog tej no ces yog tag nrho na. Nyob rau pem tej no kuj yog tag nrho li na. Kuv siv kuv lub xov tooj uas yog xov tooj tsis yog hom zoo es rub li no ces rub tsis tau rau nej saib li no. Txawm thaij li cas los yeej peb tsis tshua zoo saib li. Tau cov koob uas thaij zoo mas nej yuav lom zem heev. Qhov no yog qhov puas tab kuv cov dawb vog no ces noj tag li xwb na. Peb saib li no tso, peb mam zov ua ke. Cov daj ces yog cov tsis tau noj, cov dawb ces yog cov noj lawm xwb. Noj ncig thoob plaws li. Tsob txiv zib no na, yog txiv zib li txiv zib laus puag thaum los na, loj heev na. Lawv tias nyob puag tom Nkaj Nus zos no, Nkaj Nus xeem Lauj na. Nyob saum txaj saum no tua na, saum no tua qhov no kiag na, teb tej no tua hmab no khi tag no na. Pom kawg tiag, plaub txawm txua tiag. Ne, plaub dawb vog no xwb tiam sis tsis pom ib qho ntshav li no na, xyov puas raug, nws lub cev no tsis raug tsis paub li lawm qhov no na. Plaub xwb ne, tsis muaj ntshav li. Qhov kuv tsis maj caw na. Cov plaub no plaub twb yog plaub raug qhov ncaj chaw thiab ne, cov plaub no na. Plaub dawb vog no ntag tab sis plaub raug thiab plaub nploos thiab plaub nquab mas raug me ntsis no xwb mas. Tej no kuj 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 ntsiag no. Tab kuv twb los yog ib lwm lawm na, tsis pom na, tab sis mas kuv tias pom kev tso no puas dim nws tuaj thiab. Pom ntshav koj na. Pem no twb tsis pom ntshav ne pem no na. Tej no zoo no xwb. Npaj cuag no cas twg ntshav nyob twg. Kuv puas tab kuv nrhiav cas tsis pom ntshav li mas. Puas tab kuv nrhiav los tsis txog yog. Yog no mas maj caw thiab. Tej tom no nws tsis nkag, nws tsis chaw qhov no ces nws no rooj zeb nws tsis mus lawm, nws tsis chaw, nws chaw sab no xwb. Ua no ne, yog tuag no ne. Yog liab loj. Kuv nrhiav tsis txog, kuv tias pom kev kuv mam nrhiav na. Yog mas lus. Zoo mus no no. Kuv tiag pom, tsis pom qhov muag li, pom zoo nkaus li tib sab xwb ces dawb lias xwb ces kuv pawv kiag na, qus tiag tiag, kuv tiag tib zuaj xwb, kuv tias ntshe yog raug plaub, tsis no ces raug na puag nrad xwb no no. Tua li cas twb tua li no ces ho tshab hauv siab. Tua no tuaj ces tshab plaws ntawd xwb mas. Thiab yog ua cas twb tawm plaws hauv siab no cas ho tsis pom ntshav pem chaw. Tej zaum ntawd nws tsis tau tau ntsub ces tsis tawm. Nws nploos laus yom. Laus, kuv saib cov no no, kuv no no pem mas kuv niag loj ne. Rau hauv siab no muab kam tsis tuag pem thiab li. Mam ntawd thiab tiag yog. No ces peb ces mus nrhiav nej cov nraj los ntshe nquag zog thiab os. Tab sis mas nej cov nraj nej hais mas kuv mob hlwb dhau. Hais kuv mas xyov rooj teb twg yog tias hnov quaj quaj lawm no mas kheev. Ua cas phom piam los? Tas tseeb yog, yog neb tsis tuaj mas ntshe sawv ntxov kuv yos, ib kuv tsam kuv rov qab khwv hais tias tsis pom ntshav kuv tsis xav yos kuv yos me ntsis no ces kuv yuav zov nas no xwb no hos. Zoo qhov neb tuaj yawg, zoo qhov neb tuaj. Qoo lawm tiag tiag lauj. Yog xa ntshe twb tias xuas ntag no tseem mam ntawd thiab. Teb chaws no mas yog nploos tiag tiag. Ob niag tua lawm ib niag kauv tod thiab ib niag mab thiab nkawd tsis qhia kuv ntag, ua cas tsis tau pom kev deb li deb tseem tuaj nrhiav kuv thiab no. Pab thub, tom no yog tom chaw lawv tias tom qub phij mus tos ntxas ze ntawm tsob txiv, tab sis kuv kuj cam lub pem thiab lauj. Mus lawm yog no yog. Tua nas, yuav pom kev tiag tiag lawm. Pib qhov no mus. Koj roog tsis mag los? Xwb mag thiab ne. Mag ib tug. Nas ntsooj xwb. Lub no yog lub qhov no ne. No ces yog txhaws lub qhov no ces ib ntsis laib tua thiab. Tam sim no ntshe nws los tag thiab los pom kev. Maj mam sua mus nawb. Cua los dhau. Kuv nyob tod ces kuv tsis tua nas, niag kwv los hauv ntej tua plaub phom, puas laib los tsis laib, zaum kiag saum pem. No tsob txiv lij xyoob na, tsob txiv lij xyoob uas no mas wb cov nas na, tsis pom tuaj thiab ne, yog tuaj mas tseem yog. Cov los dhau, tus yuav los nag rau cas. Koj tua, koj loos xwb los koj tua. Ob teg tom qab no tsis nrov tsis muaj ceem ne. Tsis tau khawm. Cua hlob no, txhob cua hlob mas haj yam tuaj coob. Yuav mus sua nas na, cua hlob thiab. Kwv los zov ntej no. Cov tsuas ib ris nrooj no. Yog muab phom tej cia no tso, muab tej khoom tej cia no tso, sua nas tso. Poob thiab poob ncaj qhov twg xwb. Ne, yog ntawd xwb ne. Tib tug no xwb los? Tsis raug, raug ib tug no xwb. Nas cuab cov nas thiab. Nas ntsooj tab sis me nyuam nas xwb. Yog mas ib tug thiab, pib suav nas mus na. Tus no nas ntsooj tab sis yog me nyuam nas. Qhov twg thiab koj cuab? Tes tsis cuab thiab qhov zeb. Nram no, twb tus ib tes nplooj nram no yog kuv cuab thiab no. Qhov twg no? Tsis mag li, rau no yog cuab tsis mag. Yog los mag kuv nas ncuav no xwb. Coj koj ruam nplooj li kuv hais xwb. Kuv nplooj no fais tag es cia li tsis pom kev lawm. Muab tso rau qhov es pom kev los nws tsis pom kev rau yus li lawm. Koj ruam tes nplooj no yog nyob ntawm koj xwb yog? Koj tes nplooj no pauv mas yog ntawm koj xwb yog? Ces kuv rooj lawm pas no, seb puas mag. Tus ko twg thiab sab nram no. Yog ne, mag ib tug thiab ne. Tab sis me nyuam nas xwb yog. Tib co me nyuam nas xwb. Tsis tau mag cov niam li cov txiv li. Qhov twg thiab? Kuv noog koj tua plaub phom kuv thiaj li, ces koj twb tshuav plaub mus twg thiaj tuaj tua tas ces kuv thiaj khiav los ntawd. Ruam nplooj, ruam nplooj tom no ne. No koj cuab kuv cuab kuv cuab yom. Tsis mag. Tsis mag thiab. Cov koj tsis mag thiab, txhais quav thiab los? Muab tua ib teg xav tooj tso. Koj tso nyob qhov twg, koj tso tso. Coj nej mus saib uas nws kwv nws cuab nws cov tso, koj tsis cuab no ne. Qhov no mas thib ib kiag. Lub qhov no mas cuab mag tshaj plaws no na. Cov ko yeej zoo thiab na. Cov ko yeej yog ib qho chaw thiab na, cas tsis mag li yom. Tsis mag thiab. Ua, kuv cua zis tshaj plaws na, puv nkaus lub raj zis ho. Kuv cov khoom noj kuv muab ua. Yuav thau peb cov khoom na, tam tseeb os. Ua rau yus xav xav nyob no mas sij hawm tsis txaus nyob li. Nyob mas tsis nyob los nyob ob hmo, wb mas wb twb nyob ob hmo. Wb mas hnub no mas kuv mas muaj hauj lwm yuav mus ua nram liaj nrad. Thiab yuav mus luaj me ntsis. Suav ib tag kis nas. No ces kuv cov txiv ya tag lauj. Cov cuab npleeg no mag nas ncuav thiab. Nas ncuav tuaj noj txiv thiab los. Mag kawg tiag yog. Thauj kom khoom los tso, tam tseeb kuv tus nploos na, hmo neb tuaj nrog kuv nrhiav na. Mag coob thiab, tau mas li. Ob niag ntaj xwb, kuv txog puag tod deb deb, kuv twb tias tag kis no kuv mam xauj xauj, ces yog tsis pom ces kuv cia li tsis aus thiab no has. Tuaj tom no ces kwv tij neej tsa, tsuas yog tias a xais cov ntxiab cuab nas no xwb na, lub caij no peb teb chaws cuab cov txiv lwm xyoob no mas noj tiag tiag na. Neb muaj siab dhau na, nej tsis tias yog tso noj txiv zib thiab. Yog tsis laiv tiag thiab no xyov. Ne, yuav rau zoo tsis zoo npaum no kuv tseem xav ua nws, nej cov quav iab nej yug los tsis tau noj quav iab. Tus no plaub lus no na. Tus no loj dua thab ob niag. Nag hmo lam ho txhob tuaj mus ntshe yawg thaub tag kis no ntshe kuv thaub nrhiav. Kuv pom laib thiab. Kuv xav tias tsis muaj tsi li ces tsis pom ntshav ces kuv lam xauj kiag me ntsis ntawd xwb ces tsum. Kuv mas kuv yeej tias ntxim qhov tom no yuav pom yuav pom na. Ua cas yawg mus ntshe tias tuag nram no ne no thiab mas zoo siab thiab ua ntawd. Suav koj cov nas tsuag tug coj los liam rau saib. Ob tug. Tus kauv los txog ntawd thiab mas. Peb tug. Plaub tug puas tab faib tag, tsis tau tib phaj koj lub npe txawm rau kuv lub xov tooj thauj tsis laib kiag. Faib tau tib co thaum es wb suav mag mag tab tom suav mag mag loj loj no na. Faib tas thiab. Mas cov loj tsis loj mas ob niag me me no na, mas ob niag me me no mas haj cas thaij laib. Muaj kam mag txog ib tug nas ncuav xiav tib si no. Cas ho los los ntshav, ntuav ntshav thiab. Lub roob ntawd muaj cov me nyuam nas no qhov yug. Thaum ntawd yog qab no. Cuab tsis tshua mag thiab cov me me no na. Me nyuam ntsooj na tsis tshua mag thiab tab sis no cas ho mag thiab no. Ob plaub rau yim 10 12 13 14 15 rau tus nploos, tau nploos txhua zaus li. Tuaj ces yeej tsis nploos tom fav tag li cas lub teb chaws no na. Qhov nas twb tua tau ua xyoo no kiag twb tau 40 tus tug. Yav cav na peb tuaj pw ntau zaug ces yeej yuav tag nyob na, tw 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 coj rau lub qhov cub no nag hmo wb twb xa ib hmos. Qhov nas peb paub tias muaj tsawg tus maum tsawg tus txiv tsawg tus me nyuam ua tsawg tus, tua tas los tseem tshuav thiab, tua tas los tseem tshuav thiab na yog li cas no. Peb teb chaws ces hais qhov nas ntsooj thiab uas nploos ces tuaj zaum twg ces ev zaum ntawd. Tus mas loj tiag tiag tus no. Ib tug nag hmo ces niag kwv yau wb zov ib hmos tsis ntsib na. Kuv ces kuv plaub hmo nkaus tsaug zog tiag tiag. Ob moos xub thawj ces niag kwv nrab wb ces wb twb ev ob tug thiab. Thaub mus tsev. Hnub no thaub mus zov kauv thiab no xyov puas laib los tsis laib thiab, tej zaum laib ces yuav noj kauv. Ob niag na twb tua ib phom na ob niag no na xyov nkawd tseem pas tis xej tias tsis tau tua li thiab. Muab nkawd cov phom los saib qhov xeb xeb no thiab xyov nkawd tseem yuav tso poob saum ntoo los li hnub xub peb ua thiab los cas. Yeej tua lawm na, kuv mloog yog nkawd ob rab phom zoo tsis zoo na, nkawd ob rab phom xob no na, zoo nkauj kuj zoo nkauj tau npaum. Zoo nkauj tiag tiag. Tas tswb. Zoo nkauj npaum no na, rab no luv tshaj plaws, kav hlau peb dos thiab xwb li. Rab no los kuj daj tib nruv xwb, ci npuaj xwb. Zoo nkauj npaum no thiab na. Dav ntev plaub dos tus kav. Ua cas ho tseem tsis txhais rau tus nqaij loj li thiab, txhais tus nqaij me thiab xwb. Phom zoo dhau. Thaum kawg nploos tuag rau kuv rab no peb dos thiab xwb ne. Rab no mas kuj tsis yog tsis ncaj thiab ne, peb dos xwb tua peb plaub caug mev ces muaj xwb ces. Tab tom rau taws ntsho ntsho pa puj pauv lawm. Peb hlais tsaiv nas tso ib ntsis peb noj mov no mam tso nej saib ces yuav xu lub thaiv lawm. Peb tej qub uas plaub nploos ces yeej tsis txawj lwj tsis txawj tag li. Tej no tw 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 es nws yeej nyob nws puas thaum twg los li los pheej tuaj ntxiv thiab. Ces tam sim no yawg hluas los tab tom sam sim tw nploos thiab ntag. Tw nploos li tw nploos tas li xwb lauj. Yog leej twg nyiam nploos ces tuaj lawm. Tuaj mam coj nej mus zov. Peb tus twm dhuav tas. Coj nej mus zov ces yeej laib tw xwb xwb li ntag na. Ib tug lam na, nws loos thwm los puag pem U Doom Xais los, nws ua lwm pem nws yuav los, kom kuv coj los tuaj tw nploos no. Los txog ces vaj nyuj zaub piam tas ces ua laj kab tsis tau tuaj li thiab. Chim tiag tiag li thiab los xyov ua cas li lauj. Nag hmo ces fais xov tooj tag ces tiv tom tsis tau li lawm thiab ces tus no ces yog tsis tau tw thiab. Peb mas peb tw nploos peb coj mus tw deb deb xwb. Tw ze qhov chaw tuaj nyob tas li tshob pob tw na. Tus no mas plaub lus tawm ntag na, muaj na, loj kawg nkaus. Kuv saib pom loj zog thiab, muaj cov loj rau plaub lus ib lus tsib lus thiab. Ces kuv saib cov kaus hniav noj loj loj kuv tias ib chim mas tuaj kuv laib tua niag loj loj no, laib kiag tiag tiag. Noj mov zom ob dua, noj mov kwv ob leeg. Hnub no peb peb leeg ntawm tuaj tus tij laug ntxiv thiab. Nej puas tau noj dua cov kees nas tsuag? Peb hau nqaij nas, nqaij nas ncuav na. Qab tiag tiag. Plaub tug na, plaub tug nas ncuav na nyob hauv no. Puas tab uas peb ua ua kuv iab nploos rov qab thau nej saib thiab. Peb twb muaj ntim ua hnab tas lawm. Noj mov noj mov. Qab tiag tiag. Ib yam tau kuv tsis thau niag kwv thiab niag tij laug no ob lub ntsej muag zoo nraug rau nej saib los vim tias ib tug yog Yej Laj Kab, ib tug yog Xos Pos Hlau ces tsis tshua zoo thau rau nej saib na. Txaj txaj muag no ces thiaj li thau no xwb na. Thaij tes taw. Sib ntsib dua na, bye bye.